assalamu alaikum bade gambiano lu alna le bade malon rebul umar foni dabo yo constitution mim koobe be kataka min kata luati e min dada nu fu adama barona la moliya baye na al hakilo bakan na constitution kuto miya sa fe dalas million kemi don tanni woro dun ta kunto bira sa madibite bu moto yudi pi dibite le sonta pour ay e dun dibite le bata yudi pi la adama la modoli kan itaatar idammali la adama ko kodol di la duuma anala man sakunda ka jeko nyin constitutiono constitution min naata ali kana son constitutiono nyi ye tambi bicau nata na tambita kata luati nte adama barola sembo ti jee andun na nyanto ti jee constitution kutolomu ñinti mi ya lon ko ay président sembo jindi bakele a ah, sembo jindi

Eh, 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 marlo nyanta dana sanjita na manya na tambila wala. O sanjita ngo, adama baro be jele fango noka, be jele keleka ko ninga tela, ninga luwa nyimbi dunna. Sanjita ngo minga taba je, wote tarla je. Sanjita kuto, ay wole anda kumasla ni wala. So ye wole kele, ye wole pus, ye banko di wole nene wole konsuso na ta ya bay nela kilo baka mbiri yung konsuso na ta biri ya bay Madan ko samusawo dole ke donne.

wala mu abi marlo kala jamin sa ta sanji muanti wala sanji tan saba aka ta be jam la wala adama e wolefo so ibe molis ibe wolen e wolen e ne ne wala e nyin constitution bay sanje falin rokeje ko adama nyin constitution kuto min nate lafta nyim min sambala député bu to kotake ni udp député balanta tita biko sibe moming hapo nyini ni udp da mafo balanta tita bar ngalon na fana ko fo nyi député lu sanji to lu soto la ite soto la tokose non sensomi be keri nyim banko kanga foni député liya jélé ando waltoson ne ngon constitution koto doung bar ni constitution koto mi ya long ko ya bay nata murundi adama baro ka akawole muta bulola kata ndi banko dingol lako constitution koto paratal kanam murundile nim fon mo nende kel adama ma lolé te disi c'est 7 adama baro nimu malubare e mo la constitution no kélé ya bay ya fali ite laf tala ike murundi ini wo konsusono be don kata ndi banko dingol lako ndel baraka taliti ndel fesa taliti ndel fananga no. min dia bole kala ibe ka jambi na murundi la anda be le. khana te dunna ate dunna so nyum konsusono adama e fali ndro keji nyum konsusion kuto min nata min ba ko no ninga nata dunta adama barolam marlo nyi sanji tan ko sanji tan ko tele ya dilai ya dilai wola mu ya letidi koma itata siafe siya fe ka jibele ya letindi koma iko sagni naɓe ta maru ke kar saabe ɓa jibela ni wo kar saboo ɓante ɓe extra tende so lala je wo kar saabu wolamu 20240 20, on the first of january 2020 sorry 2050 on the first of january 20 abe benna wala fe sankuto ala on the first of january

ada ma baro be sanji tankele gay ke sanji muang ni sanji muang kana ba ngabe luwa dundila kota ke ala dibitel be bulo wulin be ibe sonna la kota ka be ta sanji saba so ni fere le bije bar sanji nim buluwa bu ko falinta nyamen ni nga ada ma e tombong because ni aje balanta o dola ya sembole tala ni nga e minister tombong di minister la tombon do ental dibitel bu ngoldo Yo bon di nyin luwa konale, di bitel nyin ta min tombong fajar talabang, isa di nyin tombon tombong rofong sebang, because ibika dai mol tombong min yalongko, dua bankudi ya fulali bebulu risa in tila pala so na bari nin kuma kan ka ta dibite boto dibitele ka siya kunɗo ka finalize nin misteko te ko Because to adama min diata a tɛ kawalika a tɛ luwa jibe sa yobo ndi jele komi hali sa in dibite minisa la wala n yabo ok masala sembo ka tala yofana nbondi jele ani.

andu niŋ i maŋ soŋ a titaa adama baroŋ safana na ala moolu ye ko i la na a banko dingole fola faliele le bi mala ye le yudp malafiiŋ bankoo la i be ka a je konsusono luwa i la atara tole moo furi maalu Luo nata banko dingu le mimbe da da fe parete alandi ya landi boje ito loke malefuo luo loo loo a mangke a o mang ada maboro febo ada maboro la nyanto too luo ako loo sae ada maboro loo sa minole betro loo luo ako loo loo a bay wo dalilo la ni e luo nata muru ada maboro loo sa o wo keje banko dingu balan wala wola se sa iti il keka yudi pin kollid e eh, e eh, e eh, pumbe wala mamira banko din nyanto la muela nyimbo loa lu ka swale bina banna oto msaafaa le mimbe indiko, kunda, be kero wo ko adama baro na ala mansakunda ie be nyimma nyala ke kaŋ ñi luwa kuto mimba baa bula niŋ be kuntunk ala kaana danku de ya a bee faliŋ ne ya ate sembentu je i marfo ye mara fo ianni sanji talluulu i ka janni sangi dianni sanji talluulu ñiŋ hey, banko ɓe tiña min to ñiŋ banko ɓe senkomo min to ñi bankola naafulo ɓe kasaro min na moo adama baro nimbanko ñim banko ke kaye marafo sangi sanji talluulu he oto maamira banku dinol fa ye te sonna wola yo wo kola han sañi nga ngaa faale be suulari booholo la communiti sabale benno kambooholola ani jame killing